Хьадаь йисте ма даьннадий ераш, чакхдаьннад ераш, къахетаме волча Дала, шоай леладеча хӀаман Дала беркат долда царна. Амин. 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 Вацарай Микаилс, укх республике мел дараш, укх Яндаре дараш санна ераш тоадаь моттигаш хьа ма яьй, укх юрта уже йисте даьннад ераш хьадаь. Дала болх баьчарна, укхаза къамаьл хьийгачоа, хьавеначоа, массанена Даьла раьза хилва. Завершилось благоустройство единственного кладбища в Яндаре. Здесь захоронены представители различных ингушских тейпов. К реализации проекта реконструкции приступили в мае этого года. На данной площади за это время была проделана большая работа. Го баьккха карт яь вагӀан, 1 километр, 2 километр совгӀа хьанехк аьнна, дий хьона, лардаш яхка, лардаш дика йолча метте тӀехьа, дий хьона, хьоахавеш, тӀаккха укхаза дӀаоттадаь хинна уж хьалха, 10-20 шу хьалха оттадаь хинна уж решёткаш, полностью уж решёткаш дӀа а яьха, керда решёткаш оттаяь. ТӀаккха чухьнахьара кашамаш, дий хьона, дӀаяккха езаш метте, ер гаьнаш дӀа а яь, чӀоагӀа хьу яьннаяр укхаза гонахьа, дий хьона. Из мел хьу дӀа а йоаккхаш гонахьа, дий, чухьнахьа йоккхий гаьнаш юта-юташ, чухьнахьара кегий гаьнаш хьатӀаьнна цхьа, уж гаьнаш дӀа а йоахаш, чухьнахьа кашамаш цӀендаьд. Дукха болх баьб укхаза, дий хьона. ТӀаккха баркал ала ловр сона Микаила къаьстта, дий хьона, ер болх хьабайташ, дий хьона. Дала сагӀа долда цунна, Дала беркат долда цо леладечоа. На каждой из четырёх сторон установили качественные ворота. Это сделано для удобства жителей села. Для проведения религиозных обрядов отремонтировали помещение и провели отопление. Укх кашамашка отоплени яцар тха, дий хьона. ТӀаккха Ӏай заман тхо саг дӀаволла укхаза хьадаьхкача, дӀа каш даьккха доацаш, тха хулар, тӀаккха кашамашка хьачудаьхка, ламаз де деза моттиг хул. Шийла йолаш чӀоагӀа хала дар тхона, дий. ТӀаккха из отоплени чуйиллай укхаза, ламаз эца моттиг яьй укхаза, дий хьона. ЧӀоагӀа нах раьза ба, юртара нах раьза ба, валлахӀи, хинна доаца хӀама да ер, дий хьона. Укх юрта, дий хьона, хӀанз укх тайпара тоадаь кашамаш хинна доаца хӀама да ер, дий хьона. Иштта болх ба-кх, дий хьона, чӀоагӀа Дала сагӀа долда цу Микаила, дий хьона. ЧӀоагӀа болх ба ер, дий хьона. Новую подъездную дорогу проложили с двух сторон кладбища, выровняли могильные камни, проложили тротуар и отремонтировали хозяйственные помещения. Местные жители проделанной работой очень довольны. Даьла къахетам бе, чӀоагӀа болх ма бий, дӀакъайла хӀама бежан чу даргдац, хӀама чу даргдац, саг чу варгвоацаш, чӀоагӀа хоза баь болх ба-кх ер. Даьла, устаз раьза хилва шоана. Дала сагӀа долда царна массанена, укх гӀулакха ара мел ваьнначоа, кегий, боккхий ба шоана, ахарна массанена, туркхашта а, укхаза лелаш мел болчарна Даьла раьза хилва, Даьла чӀоагӀа болх ма ба. Тха низаца, тха хьинарца укхаза хӀанз укхаза даь долаш дола хӀама, сона хьахетарехь, зама яллалца тхо дегӀийтача тхона дулларгдацар. ЧӀоагӀа доккха гӀулакх да ер тхона. ЧӀоагӀа доккха гӀулакх, Даьла раьза хилва царна. ЧӀоагӀа раьза болаш юртархой ба, чӀоагӀа раьза ба баьча балха. Укх кашамашка хьожаргболаш ба, дола дергдолаш ба, цӀена леладергдолаш ба, гонахьа хӀама санитарное состояние хьожаш, да, яйх йолча хана хьатӀаьнна буц яр, дӀахьакхар, леладергдолаш ба, раьза ба укх балха. Всего в Ингушетии до конца года благоустроят 40 кладбищ, 33 мусульманских и семь христианских. Всё это стало возможным благодаря договорённости главы республики Махмуда-Али Калиматова с основателем благотворительного фонда «Сафмар» Микаилом Гуцериевым. Идрис Ижиев, Султан Булгучев, Новости 24.